Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы, силер шупту билир силер, таныыр силер. Ол дээрге Чөөн Сибирьниң культура институдунуң социал-культура уран чорудулгазы деп факультедин дооскан ыраажы, башкарыкчы, 2020 чылдан тура эгелеп Тес-Хем кожууннуң Чыргаланды сумузунуң культура бажыңында ажылдап турар, удуртукчузу болуп ажылдап турар өг-бүле чок Артыш Сагаан. Таныжып алыңар, танывас улустар. Бистиң студиявыска келгениңер дээштиң улуу-биле өөрүп четтирип тур мен. Артыш, бо хүнде кол кылып турар ажылыңар дээрге культура бажыңында директор болуп ажылдап турар силер. Чыргаланды сумузунуң культура талазы-биле ажыл-чорудулгазын бичии кысказы-биле таныштырып көрүңер. Экии, шупту. 2020 чылдан тура төрээн суурумнуң культура адаанга болза удуртукчулап ажылдап эгелээн мен. Ынчап кээрде болза районнарда, кожууннарда болза клуб сайзыралы дыка бедик деңнелче үнүп турар деп болур. Удуртукчу бүрүзү бодунуң ажылы дээш кончуг кызып ажылдап турар болур. Мен ооң мурнунда бодумга ажылдап турган болзумза, күрүнеге ажылдаары база меңээ база-ла бир солун, чаа эгелээшкиннер кылып, коллектив-биле ажылдаары меңээ болза кончуг солун, чоргааралчыг болуп турар төрээн суурумга. Амгы үеде болза бистиң клубувуста сес кижи ажылдап турар, техперсонал болгаштың специалистер-биле кады. Бистиң клубувустуң ажылдакчылары болза кончуг боттарының ажылынга кызымак улус, 20 чылдан тура кезек бо аарыг үезинде онлайн ажылдаар берге үелерни база эрттивис. Ам харын ам үе ам экижээни-биле амгы үеде болза боттарывыс ажылывысты катап тургузуп, чон-биле сырый ажылдап, ажылывысты болза чорудуп турар бис. Ынчангаштың ам чүнү чугаалаар дизе, көдээ суурларның культура бажыңнары бедик деңнелде ажылдап турар деп ынчаар санаар мен болзумза. Ынчаарга чаа-ла күрүнеге ажылдай бергеш, культура ордузу, культура бажыңынга ажылдай бергештиң, чаа, бо бистиң үеде чаа ындыг ол дем хемчеглер эрттирбес, чүгле онлайн кылдыр ажылдап турар үеде чаа ажылдай эгелээн-дир силер. Ылгалы кандыг-дыр онлайн-биле анаа мындыг бо ажык кылдыр ажылдаарга? Онлайн, ийе, онлайн ажылдаарга дыка бергедээшкиннерге таваржып турдувус. Чүге дизе онлайн дээриңге-ле чүгле интернетте арынның-биле ажылдаар, чижээлээрге бистиң клубувустуң болза бодунуң соцсеткеде бодунуң арны бар, шак ол арынга конкурстуг мөөрейлерни, клубка кандыг хемчеглер болурун шак ол четки таварыштыр болза аңаа чарлап чырыдар апаар бис. Чон-биле сырый харылзаа чокка биске черле берге болур чорду. А кажан чонну бодун клубче чалап, янзы-бүрү хемчеглерни кады эрттирип, деңге ажылдажылга чорударга кончуг эки болгаш солун, чонга-даа, боттарынга-даа эки-ле болур, ындыг-ла чорду. 2 чыл бурунгаар ол онлайн ажылдап турган үеңер-биле ынчан ам социал четкиге бодуңарның арныңарга чырыдып салып турган силер але. Улустуң көөрү кайы хире боор-дур? Амгы үеде, ам бо үеде база дөмей-ле ол арныңарда салып турар силер. Ийе, салып тур. Ынчангы улустуң ол силерниң арныңарны көөрү-биле бо хүнде ындыг статистиканы кылып турар силер бе, кандыг болуп турар? Ийе, кылып турар. Ынчангы үеден бистер бо байдал экижиирге үнүп чадап база шаг болган болур бис ийин але. Чүге дизе чон дыка үр иштинде, үр үе иштинде боттарының бажыңнарынга олуруп өөрене берген. Клубче солун болуп турар хемчеглерже баштай ында эвээш кижилер чыглып, амдыызында ындыг үнер күзели чок апарган ышкаш болду биске. Өөренчиктей берген деп болур аан. Ам чоорту ол байдалдан үнүп, ам клубка болур хемчеглер улустар чоорту кээп турар апарган, кончуг идепкейжиг киржип турар, чарлалдарны соцсеткеде арнывыска салырывыска, бүдүн суур база ону билир болуп турар, ынчангаштың байдал чаа экижип турар деп болур деп мен база ынчаар бодаар-дыр мен. Силерниң ажыл-чорудулгаңар-биле таныжар дээр болза, 2010 чылда «Чеди дээр» деп байырлалдар организастап эрттирер агентилелди ажыдып алган турган силер але. Кайы хире ажылдаан силер? Оон кайы хире опыт алган силер? 2010 чылда «Чеди дээр» дээр агенткилелди бодумнуң эдержип чоруур эжим Саяна Сарыгларовна-биле элээн дугурушкаштың ажыткан бис. Ажыткан түңнеливисте эң эгезинден эгелеп, дыка эки кылдыр ажылдап эгелээн бис. Профсоюзтар бажыңынга өрээл алгаш, аңаа болза агенткилеливисти ажылдадып эгелээн түңнеливисте ол ынчан башкарыкчыларны хаара тудуп, чонну чаңгыс кабинетче кыйгырып алгаштың, шупту бар-ла башкарыкчылар-биле таныштырып, оон ыңай чүнү чагыдып болурул, байырлалын канчаар каастап болурул деп чүүлдү болза кончуг аңаа болза шиитпирлеп, чонга болза эптии-биле эки ажылдаан бис. Ол үеде, шак бо үеде ышкаштың мынча хөй башкарыкчылар-даа шоолуг чок турган, ийе, ынчан мээң билирим-не каш санныг кижи турган чүве, 15 хире кижи турган боор ийин, улуг дизе-ле. Турган, ынчап кээрде ол үеде болза дыка эптиг ажылдажылга-ла чоруп турган бис. Башкарыкчылар боттары, бистер чижээлээрге шилип ап турар келген аалчывыска таныштырарывыска, башкарыкчы-биле үе-шагын дугурушкаштың, боттары аразында сүмележип, байырлалды канчаан эрттирерин дугуржуп ап, дыка эки кылдыр эрттирген бис, эгелеп турган, ажылдап эгелээн бис. 3 чыл ишти ажылдай берген соовуста башкарыкчылар боттарының ажылын билип, телефон, интернеттиң сайзырааны-биле боттары дугуржуптар апарган. ВКонтакте азы Инстаграм таварыштыр боттарының арыннарынче бижээш, дугуржуп аптар апаарга, биске заказтар улустарның кээри эвээжеп эгелей берген. Мээң билирим шын-дыр бе, 2016 чылдан тура башкарыкчылап эгелээн силер але? 16 эвес, 2007. 2007 чылда башкарыкчылап эгелээштиң, кежээлерни эрттирип эгелээн силер. Бо үениң дургузунда чаңгыс эвес он, чүс кежээлерни эрттирген боор силер. Тыва чоннуң эң-не чурум чок чүүлү ам шак сагывас бис але. Эң-не бир дугаарында тыва шак. Тыва шак деп чүве бар, ону шуут канчап оон койган силер, черле канчап, силерге кайы хире ажылыңарга шаптыктыг-дыр? Тыва шак деп чүүлдү мен ам 2007 чылдан эгелээш-ле көрүп келдим. Чижээлээрге, куда хүнүнде куданы 17 шакта деп чарлап каан болза, куда чамдыкта мырай 6 шак 30-де эгелээр, ол хамаан чок 7 шак 30, 8 шакта безин эгелей бээр байдалдар бар. Улуг улустарывыс кончуг эрте шагында сагып, чедип келгештиң, озалдаан аалчыларны 2-3 шак иштинде шыладыр манап турар болуп турар. Ам-даа өскерлиишкиннер чок. Ооң соонда аалчыларывыс озалдап келгештиң, хамык улус мурнундан эртер, хамык аалчыларның карактары чүгле ол кирип олурар кижилерде апаар. Ынчангаштың черле чараш эвес болур чор дийин. Биске дыка шаптыктыг. Бистер, көрүңер даан, бир эвестиң 5 шакта эгелээр дээн болза, 4 шак 30-де аппаратуравыс улап алгаштың, сценарийивис белен, белеткенип алгаш олуруп аар бис. А байырлал 7 шакта эгелээр. 7 шакта эгелээн болза, көрүңер даан, 11 шакка чедир каш шакка олуруп турар-дыр бис. Ооң соонда озалдап-озалдап келгеш, ам дараазында 2-3 аялгадан салыңар, ам база бичии 10 минутадан бериңер дээш, бистиң үевисте база бодавас болуп турар. Биске база ол чүүл дыка шаптыктыг болуп кээрде шыланчыган. Байырлалды кижи эрттирер дээш белеткенип алгаш, баш удур белен, бедик настроениелиг чедип кээриңге, аалчыларны 2 шак манаптарыңга-ла шуут шылай бээр сен ынаа олургаштың. Ынчангаш ол озалдаар деп чүүл болза кончуг улуг шаптыктыг болуп турар, эрттирикчилерге-даа, эрттирер кижиге-даа кончуг шаптыктыг болуп турар. Артыш, 2014 чылда база-ла силерниң бо тургузуп турганыңар хевирлиг чүве-дир деп бодап турарымга, «Чеди дээр» ышкаш. Ынчалза-даа башкарыкчыларның ассоциациязын тургускан але. Ооң ылгалы кандыгыл, бо «Чеди дээр» силерниң агенткилел-биле ылгалы? База ассоциация тургустунган соонда башкарыкчыларның эрттирип турар кежээлериниң, башкарып эрттирип турар кежээлериниң шынары экижээн бе, кандыг? Сөөлгү үеде байырлалдарның шынары дыка экижип турар ийин. Башкарыкчылар база боттарын көргүзер дээш дыка кызып турар. Тыва чараш чаңчылдар эглип кээп турар. Дой, дөжек дой, кылбык дой, шак-ла мындыг чараш байырлалдар, келин-кыстың холун дилээр байырлалдарны бо чижээлээрге мээң таныырым башкарыкчы эштерим бар дуу ол. Бистиң бо Тыва төптен барып айтырып ап, материалдарны оон болза чыып алгаштың, шынап-ла канчаар, чижээлээрге уругну канчаан дилээрил. Чажын чамдык улуста дуу ол чаавалары чавагалаар дээр аан. Бир кожууннуң боттарының чаңчылы-биле. А бир кожуунга чеде бээрге, авалары элээ чавагалаар дээн хевирлиг аан. Аңгы-аңгы болур аан. Ынчангаш ол черниң дөзүн тып, чедип, материалдарын дилеп, шак-ла эрттирер кежээнге болза белеткел үнер-ле болгай. Адак дээр кедер хевинден эгелээш. Ооң дараазында байырлалдың чорудулгазын эрттирер деп турар кижилер-биле ону болза дугуржуур, аялгаларны белеткээр. Ынчангаш черле белеткел улуг, ооң мурнундан ам бодуңну көргүзер, ырлаар кижи болза кежээниң дургузунда анаа-ла чугааланып кежээлевес-ле болгай, ырлап-чоорлап база кежээлээр, ынчангаштың адак дээр постаазын безин камнаар болза эки аан. Ынчангаш ол база белеткелге кончуг хамааржып турар. Черле башкарыкчыларның сөөлгү үеде мен көрүп турарымга, эрттирилге деңнели кончуг бедип турар деп бодаар мен. А ассоциация дугайында шак ол үеде мени чалаан ол болза ам каш чыл-дыр, 2014-түр бе, ийе, 14 чылда ону тургузуп турган. Ынчалза-даа ол ажыл-чорудулга соонда бо культурадан болза ажылдакчылар дыка кыскан, хамык улустарны чыып, ынчалза-даа бир талазы мен бодаарымга, кижи бүрүзү бодаанга ажылдап тура болгаштың, ол чүүл, ийе, улуг ажык херээ чок болуп турар аан. Ооң кырындан бисти налогтар төлевейн турар силер дээш, бо ажыл чоктар черинге самозанятый деп документилер кылдыргаш, долдуртуп турду биске. Ол чүүлдү долдуртуп алган соовуста, шак ол үндүрген доктаалды күрүне чедир, эчизинге чедир сайгарып шыдавайн барган. Ынчангаш ол чүүл анаа-ла ынчаан артып калган. Мен ам күрүне ажылынче ажылдап кирер апаргаштың, шак ол документин адырлыр ужурга таварышкан мен. Ийе. Бо хүнде ам ынчаарга база чамдык улустуң социал четкилерде-даа аажок дүвүредип турар айтырыглары бар ийик. Ол дээрге ам башкарыкчыларның өртек-үнези-даа кончуг аар-дыр, оон аңгыда үндүрүглер база төлевейн турар дээн чижектиг бо айтырыгларынга кандыг харыыны берип болур силер? Харын башкарыкчыларның өртээ аар, кандыг-даа ажыл төлевирлиг болур-ла болгай, эле кижиниң эң-не кол чүүл алдын үези, үени чарыыры, байырлап турар кижилерни 5-6 шак иштинде кежээ дүүр оларның мурнунга бараалгаары ындыг амыр-белен эвес. Бистиң база өг-бүлевис, амыдырал-чуртталгавыс бар-ла болгай эле. Хлебивистиң өртээн ажылдап, кандыг-бир арга-биле чурттап чоруур база дириг кижилер чей бис. Өртек-үнезин улгаттырып турар кижилер деп мен чогум харын бодумнуң уумда, чижээлээрге, мен чалап алыксаан кижилер-биле болза олуруп алгаштың дугуржур бис. Улустуң байдалын база көөр, дорт-ла анаа хеп садып турар кижи эвес мен аан. Чаңгыс өртек салгаш, бо мындыг деп чүве турбас аан. Кижи бүрүзү-биле таарыштыр чогумчалыг кылдыр дугуржуп алгаштың, оон ынчан байырлалдарын эрттирер мындыг-дыр мен. Ам чижээлээрге, көрүңер даан, куда эрттирер дээр болза, бистиң тыва чоннуң кудалары адак дээр эвээш дизе 250, 300, адак дээр 450 кижилиг безин куданы эрттирип турган мен аан. Хөй кижи мурнунга бараалгап, кежээ дургу ырлап, кижи бүрүзүнүң чаңын хүлээп ап, кандыг-даа кижилер турар, сенче удур алгырып-маңнап-даа кээр кижи турар, чедип келгеш, четтиргенин сеткилинден илередер-даа кижилер турар. Ынчангаштың кежээни ынчаан эрттирери бодуңнуң мага-бодуң күжүңнү шак ол кижилерге кежээ дургу бараалгадып кежээлээштиң, анаа-ла халас чана бээр деп чүве турбас болгай ындыг. Ол база бистиң үнелиг күжүвүс болуп турар аан. Ындыг, ынчангаштың мен бодумнуң ажылымны үнелээр мен. Шак бо чон-биле ынчаан ажылдап чоруурумга өөрүүр мен, бир эвес чонувус чок болза, бисти кым кайнаар чалап алырыл? Ынчангаштың байырлалдар эрттиргенинде эрттирип турар кижилер-биле чоок харылзааны тудуп аар мен. Чүге дизе эрттирип турар кижилерден байырлалдың келген аалчылары база дыка хамааржыр болур. Бир эвес шала шыңгыы-сымаар, бичии оожум кижи болза, байырлалдың аалчылары база шак ындыг болур. Сен долганып турар кижилер дийин але. А бир эвестиң баштак хөглүг кижи болза, ол байырлалдың аалчылары база шак ындыг хевирлиг улустар чыглып келир. Ынчангаштың байырлал бүрүзү аңгы болур, кижи бүрүзүнүң күзелдери аңгы. Билир мен, силер чаңгыс эвес мындыг ыры-хөгжүм төлевилелдеринге киржип турар силер, киржип турган силер. Ам бо үеде кандыгыл, ону билбейн тур мен. Ыры-хөгжүмнүг төлевилелдер, оларның бирээзи дээрге ам «Тываның сылдызы». Бо төлевилелдер соонда силер республикага билдингир апарган силер деп мындыг бодалыңар бар бе? Чүге дизе мээң сактырым, мен бодум киржип турумда, бир дугаар «Ийи сылдыс» деп мөөрейге киришкен бис. Ынчан чүү болган, кандыг болган ийик мен, лауреат? Силер бирги чергениң лауреады болган силер. Ийе. Силер ынчан башкарыкчы болуп турган силер Елена Ооржак-биле кады. Ынчан болза силерни ам бичии чаа эгелеп чоруур аныяк башкарыкчыны аажок сонуургаан мен, кончуг-даа талантылыг оол-дур деп көрген мен. Бо төлевилелдерге башкарыкчылап эгелээн соңарда азы чок болза боттарыңарның төлевилелдерге киржип турган үеңерден тура силерниң сылдызыңар бедип, боттарыңарның деңнелиңер бедээн деп бодаар силер бе? Ийе, харын ам ол бирги базымны «Тываның сылдызы 1» деп төлевилелди Тываның улустуң артизи Олег Дожулдаевич Сарыглар эрттирген. Шак ол төлевилелге кончуг эки түңнелди киришкен бис. Амгы үеде ам шынап-ла чугаалаар болза, Тывада ам алдар-аттыг кижилер олар ол-дур, аныяк ыраажылар, бо мээң эштерим Аңчы Салчак, Борбаана Баржай, Бэла, Сайын-Билек Ооржак, оон кымнар бар ийик. Ийе, харын шак ол үениң артистери ол Аида Даржай, Саайыс дээштиң, амгы үеде болза ам бо бистиң республикавыс иштинде дыка-ла билдингир кижилер бооп ажылдап, чурттап чоруур аан. Ол төлевилел биске дыка улуг идигни берген дийин. Бистиң күзелдеривис ынчан чаа-ла эгелеп турган, ыры-хөгжүм талазы-биле эртем-билиивис-даа чок турган. Шак бо төлевилелдиң ачызы-биле бистер ам республикага ат-сывыс билдингир бооп, башкывыстың ачызында чон мурнунда ам-даа ажылдап чоруур бис. Ооң соонда төлевилел ынчан бистер ам көңгүс бичии турган бис, 17-18 харлыг турган. Төлевилел соонда ам өөренип, дээди эртемнеривисти чедип ап, ол төлевилел черле улуг идигни биске берген аан шуптувуска. А ийи «Сылдыс» төлевилелин Олег Дожулдаевич бис 2008 чылдың сентябрьдан эгелеп белеткээн дээн бис ийин. Сентябрьдан эгелеп белеткээштиң, шупту план-салааны тургускаштың, кандыг уткалыг эртерил, кымнар киржирил деп чүүлдү шиитпирлээш, ынчан болза бистер ол билдингир кижилер болгаштың билдингир артистерни чалап алгаш, силерниң ол төлевилелге кады киришкен эш-өөрүңерни чалап, ол төлевилелди бир дугаар республикага Дожулдаевич иелээ кылырывыска дыка эки түңнелди болган, бодуңар билир болгай силер. А ол төлевилелди мен кылган соомда Эрзин кожуун боттарының иштинге база эрттирдилер. Эрзин кожуун база бо билдингир алдарлыг артистеривис, ыраажыларывысты чалап алгаш, Эрзин кожуунга, кожуун боттары, ол кожуун үш-дөрт-даа катап эрттиргеннер боор ооң соонда. Ийе, ооң соонда Тес-Хем кожуун база эрттирдивис. Тес-Хем кожуун база үш-дөрт хире катап эрттирген боор бис. База ийи «Сылдыс». Оон дыңнаарывыска, тарап чоруй барган чорду. Ийе, районнарда-даа болуп турар, суму-даа иштинде болуп турар чорду. Ооң соонда мен ийи дугаарында бо Сүктер Аржаановна Шимедовна улусчу чогаадылга бажыңынга ажылдап турда, аңаа кады эрттирдивис. Ол ынчан ийи дугаар эрттирип турарывыста, республика чергелиг эрттирип турарывыста спортсменнер киришти. Ынчан бо шупту спортчу хүндүлүг кижилеривис киришкеш, база дыка бедик деңнелге эрттирген кижи Аржаана Шимедовна. Ындыг-дыр. Бистер башкарыкчыдан чоорту анаа сцена кырынче шилчий бергезилер. Силерни сцена кырынга үнүп ырлаарыңга болгаштың, харын, ийе, башкарыкчы-даа бооруңга, мынчаар үнүп ырлаарыңга силерге идигни кым берген ирги? Эң-не бир дугаарында сценаже үнеримде мээң кырган-авам. Мээң кырган-авам кончуг ырлаар чораан кижи болгай, аныяандан тура бистер бичии турувуста инек саап тургаш безин ырлап турар. «Подмосковные вечера»ны бадырар болза, аңаа чедер кижи-даа чок. Ынчангаш кырган-авам ындыг талантылыг, ырлаар болза ырлаар, танцылаар болза танцылаар, кончуг шимченгир ындыг кижи турган. Кырган-ачам башкы кижи чораан, Буалдай Сарыг-оолович. Шак бо өг-бүлениң идии-биле кырган-авам, кырган-ачамның ачызында шак-ла мындыг артист болур салым-чолду шилип, сонуургап алган хевирлиг чордум. Ам дараазында силерниң айтырыглар анаа силерге кысказы-биле база харыылап болур силер, ол ам сценага-даа хамаарышпас, силерниң башкарыкчы ажыл-чорудулгаңарга-даа хамаарышпас айтырыглар дийин-не. Эң ынак кылыр чемиңер кандыг ирги? Эң ынак кылыр чемим мээң ам, чоок улустарым-даа, эштерим-даа билир, борщ. Бодуңар ону кычаагай кылдыр. Ийе, мен Абаканга бир каш чылдарда ресторанга ажылдай берген тургаш, орус кырган-авайның бир өрээлинге чурттап турган мен. Ооң соонда меңээ ёзулуг-ла орус борщту канчаар кылырыл меңээ шак ынчан өөреткен, ынчангаштың эш-өөрүм кээр дээрге-ле ол баш долдур борщту кылып каар мен. Ийе. Ындыг-дыр. Манаар мен, кажан-бир база борщту кылып Чалаар мен, борщтаар силер меңээ келгеш. Ынак номчуур номуңар, бо хүнде хүн бүрүде силерниң столда чыдар номуңар бар бе? «Мотиватор» деп ном бар. Янзы-бүрү ат-сураглыг билдингир кижилерниң бедик чадаже канчаар үнүп, канчаар кээп дүжүп тургаш, оон дедир канчаар даянып туруп турган, аңгы-аңгы кылдыр бижиглеп каан кижи бүрүзүнүң төөгүлерин. Шак ол ном бар. Ооң соонда үш, анаа шуут шын номчаан дээр болза, бичии тургаш «Граф Монте-Кристону» номчааш, сөөлгү арыннарынга чедип кээримге, сөөлү чок болган, аны оруп каапкан болган. Ооң соонда ол номну дыка чылдар иштинде номчуур дээштиң тыппайн чоруп турган мен аан. 13 чыл бурунгаар чаа номну садып алгаштың, ам-на төндүр номчаан мен. Амгы үеде бир талазында чай чогум-биле, ийиде харын ам чалгаам деп база болур, ном садыынга чедип шыдавазым-биле, сөөлгү үеде шуут ном тутпастаан мен. Бичиимде дыка-ла номчуттунар турган кижи мен, караамны үрээнчен база ол кара дүнеге чедир номчуттунуп-даа турган мен. Амгы үеде база ам катап черле номнарны номчуп, шак ол угаанны черле ном дузазын сайзырадыр болза, кончуг эки боор деп бодап, ам черле номну катап номчуурун тургузуп эгелээр деп бодап турар мен. Мотиватор дээрге автору кым ирги, мен ону Ол номнуң шуут конкретный долу автор чок. Ында аңгы-аңгы бижиглеп каан. Кижи бүрүзүнүң историяларын, төөгүлерин кыска-кыска кылдыр бижиглеп каан. Ол номну бир эвес болза мен силерге бээр мен, номчуп болур силер. Ийе, чаа, четтирдим. Беш сөс-биле бодуңарның аажы-чаңыңарны чугаалап көрүңерем. Ийе, чүгле эки талаларын. Эки талалар болза, чымчак мен. Харам эвес мен шуут. Улус-биле чугаалажып билир мен. Хүндүлеп билир мен. Четтирдим деп билир мен. Багай талаларыңар база беш сөс-биле дээр болза. Чалгаа дидиңер деп. Чалгаа. Озалдаар. База таба. Ийе, дүрген чаңныг. Бүзүрээчел. Бүзүрээчел мен. Бүзүрээчел дээрге ам эки чаң эвес бе? Бүзүрээрде черле аңгы талаларлыг боор чорду. Бирде бүзүреп болур, бирде боданып алгаш бүзүрээр болза экен. Ынчангаш кажан бир кижи сээң бүзүрелиңни оскундуруп каарга, ынчан өске кижилерге бүзүрелиң чиде бээр болуп турар. Ол беш дугаарында чоокка алыр мен. Шупту чүүлдү дыка чоокка аптар мен. Кижи бүрүзүнге черле берге үелер турар эле, Артыш. Силер ындыг үелерде, силерниң амыдырал-чуртталгаңарда, ажыл-чорудулгаңарда база ындыг үелер черле турган боор. Ындыг үелерден канчаар уштунуп аар силер? Бир эвестиң бергедээшкиннер-даа бар чүве болза, мен шуут чааскаан туруп бар-дыр мен. Кым-биле-даа чугаалашпайн, кезек үе иштинде бодумнуң бодалдарымны эвинче киир олурупкан соомда, ынчан шупту чүвени эдер тургузуп алгаш, шуптузун деңзигүүрлээр мен. Бо кылган чүүлүм шын бе? Бо кылган чүүлүм эки бе, кижилерге салдарлыг болган бе? Азы дуу кижини мен хомудадыптым бе? Азы бо чүвени кылыр дээш меге кылып алганым ол бе дээш, шуптузун деңзигүүрлээн соонда, оон чоорту черле ындыг болур чорду, кижи тайып дүжер, таянып турар дээр-ле болгай. Амыдыралдың ам бергелерин чурттап эртер бо. Чуртталга болганда, кижи бүрүзү оон чайлап ыравас, экиге-даа, бакка-даа таваржыр амыдырап чурттаар болганывыста, черле кызып тургаш эртер-ле чордум. Ынчалза-даа Чааскаан боданып тургаш эртер силер. Чааскаан боданып тургаш эрттириптер мен. Ынчалза-даа мээң ол чааскаан боданырым үр болбас. Бичии кезек кадында болур аан. Оон харын ам 2 хире хонук хонза боор. Ооң соонда шуут чугаалашкыска эгелээр мен. Уже меңээ бир кижи-биле шуут сеткилимни үндүрүксеп, шуут ол кижиге чугаалап бээр болзумза, ынчан шупту чүве ажыттынып, чиигей бээр. Ооң соонда эки чүвем уттуптар мен. Хомудаар, шуут бо мындыг болду, мындыг болду деп чүве чок, уттуптар мен. Артыш, чедиишкин дээрге силерге чүү ирги? Чедиишкин дээрге-ле эң-не бир дугаарында бодун өөредири. Шупту талазы-биле, эки-даа, багай-даа талазындан бодуңну эдде-хере тыртып, хүнден хүнче боттуң кижизидилгези дийин але. Бир эвестиң чедиишкин чедип аар бодаар болзуңза, эң-не бир дугаарында бодуңнуң кижизидилгең-биле хамааржыр. Бир эвестиң бирээни чедип алыр мен деп бодааш, өскерлип, өске талазынче чайгылып, бирээ эгелээшкин эгелээштиң, өске бир эгелээшкинче шурап чоруй баар болза, ынчан чүнү-даа бүтпес болур чорду. Оон эң-не кол чүүл бодун кадык тудары. Чедиишкин деп бодаар мен. Кадык тудары дээрге ол чүүл силерге? Кадыкшыл. Бодуңнуң кадыың, ийе, мен ам шуут спорттан айыралдыг дээр болза, меңээ шуут хамаарышпас. Мени билир улустар көрүп каар болза, бо уже мегелей берди, кажан каяа спорт-биле үнүктежип чораан дей бээр. Ынчалза-даа, ийе, харын спорт шынап-ла кижи бүрүзүнге ажыктыг аан. Адак дээр сулаш шимчээшкиннер. А мен болзумза үргүлчү хүлүмзүрүп, каттырып чоруур мен. Бөгүнгү хүнге, үнүп келген хүнге мен четтирдим дээр мен, бөгүн база бир хүн эртер. Ынчангаштың эң-не кол чүүл кадыкшылы, хөйүстүг чем чивес. Шын чемненири. Шын чемненири, муңгарал-хомудал бажыңга тутпас, хостуг чорууру. Чуртталгаңарның девизи чүү ирги? Бодуңну өскертпишаан, бодуңга өскерилбе. Артыш, силерниң эң-не чоргаарланып чоруур кижиңер кым ирги? Мээң эң-не чоргаарланып чоруур кижим амгы үеде болза мээң кады төрээн дуңмам Анжела Вячеславовна, ол болза Чыргалында сумузунда Белек аттыг ясли-садта кижизидикчи башкы бооп ажылдап турар. Амгы үеде бичии дөрт дугаар чаш оглу-биле дыштанылгада олуруп турар, дөрт ажы-төлдүң авазы, күдээм Чажы-оол Сергеевич бодунуң малын тудуп чоруур кижи. Бо өг-бүле дуңмаларын мен бо районче ажылдааш, дыка көрүп турар мен. Чоогунга, чанынга тургаш, дыка-ла кызымак, ажы-төлүн болза дендии кижизидип, эки өөредип, боттарының аргазында арга-сүмелиг чурттап чоруур шак бо дуңмаларым болза ёзулуг шынап-ла чоргаарланыр мен. Бодуңарны аас-кежиктиг кижи деп санап турар силер бе? Ийе, бодумну аас-кежиктиг деп санаар мен. Чүге дизе мээң чедип аар дээн күзелдерим бүдүп турар. Мени долгандыр эки кижилер долганып турар. Мээң эш-өөрүм меңээ ынак. Ынчангаштың мен бодумну аас-кежиктиг деп санаар мен. Шупту чүвени уттупкаш, бо кылып турар ажылды октапкаштың, чуртталганы шуут чаа аразындан эгелеп аар деп ындыг бодалыңар турган бе? Мен хенертен өскертиптер чүвеге шуут шыдавас-тыр мен. Адак дээр мээң өрээлим иштинде бир шкафты өскээр салырда безин мен үр боданып тургаш салыр мен. Доктаамал чүүлдерге ынак мен. Мен шуут мынчаан өскертиптер деп чүвеге арай ынчаан кылып шыдавас кижи чордум мен. Мен бир эвес бир чүүл өскертти дээр болза, 100 катап боданыр мен баштайында. Ооң соонда өскертип болур мен. Ынчалза-даа чамдыкта ындыг үелерим база турар. Шуут үзе тыртыпкаштың, чаа бир чүвени эгелей берип болур мен, билбезим чүвени. Бодуңарның адыңарже шүгүмчүлээшкинни канчаар хүлээп аар силер? Ооң мурнунда мен дыка чоок алыр турган мен бо бодумнуң таламче шүгүмчүлээшкиннерни. Бодумга болчур турган байдалдарым база бар. Чүге ындыг эвес дээш, кижи бо улгадып эгелээрге, оон өске бодалдарлыг апаар-дыр. Адыр, менче бо уже кандыг шүгүмчүлел чоргузуп турар, чүү деп турар, чүүден эгелээнил, мээң кандыг буруум бар эвес дээш, эң-не бир дугаарында баштай ону сайгарып алыр. Ам бир сайгарарынга шынап-ла мен бодумнуң таламдан буруулуг болур болзумза, ынчан ам шүгүмчүлелди хүлээп аарымда меңээ чиик эртер. Шынап-ла ындыг кижи-дир мен, мында чазып алган-дыр мен, моомну эдип алыйн дээр мен. А бир эвестиң шын эвес шүгүмчүлел кылган болза, мен шуут арнынга дорт чугаалаптар-дыр мен. Ийе. Ынчангаштың ам харын чогум шүгүмчүлел деп чүүл база эки чүве-дир, кижини эдер. Шын боор харын эле. Ийе. Чуртталгаңарда эң улуг чедиишкин база эң улуг уураашкынны сактып чугаалап көрүңерем. Ажыл-херек талазы-биле бе азы кандыг-даа талазы-биле-дир. Бир эвес чажыт эвес болза. Эң-не улуг чедиишкин дээр болза, мен ам шуут, ам-даа планнарым хөй аан. Ону ам шуут улуг чедиишкин деп санап шыдавас-тыр мен. Мээң ам эң-не улуг чедиишкиним эртем-билиим доозуп алганым ол болуп турар аан. Ооң кырындан сценаже болза мен дыка чүткүп кыскан-дыр мен але. Чүге дизе кижилерниң ындыг болуш ийик, чижээлээрге бир кижи ырлаар кижи болза, сагыш-сеткилинден, дуу төрүмелинден чаяалгалыг ыраажылар турар боор. А чижээлээрге мени болза, мээң чүткүлүмде мени өөредип каан. Мени шуут башкылар өөредип тургаштың, кандыг нотага каяа келирин, каяа канчаан ырлаарын шуптузун меңээ айтып берип турда, мен чоорту ырыже кире берген мен. Ам шуут мээң төрүмелимден ёзулуг ырлаар, шуут бо мындыг деп чүве менде чок турган. А мен ол база меңээ улуг чедиишкин, чүге дизе мен ам амгы үеде кол дээрезинде хостуг анаа эки ырлап турар апарган мен. Ол база чедиишкин-дир, өөредилгем база чедиишкин-дир, чүге дизе мен 30 харлыг тургаштың дээди эртем чедип алган мен. Ооң мурнунда бодумнуң эге эртем бухгалтер турган. Ажылдаваан-даа? Чок, ажылдаваан. Буурашкын база дидивис. Харын шуут коргунчуг буурашкын, коргунчуг буурашкын дээр болза, Тываның сылдызы төлевилел болган соонда кезек кадында шуут республикага ана диңмиреп каш барган бис. Шуут долгандыр диңмиредир кожууннарны кезип эргип, чон мурнунга бараалгап-бараалгап, хенертен ол төлевилел соксаан соонда мээң амыдыралымда үзүктелиишкин боло берген. Ол үеде мен бодаарымга-ла, шуут ол-ла мооң-биле хамык чүүл төнген, сценаже ам үнерим ол-ла болдунмас хевирлиг деп. Ол үеде дыка улуг буурашкын деп бодап турган мен. Ам бодап турарымга, мен ынчан бичии турган болуп турар шей мен. Ындыг-ла ам 18 хар, 19, бир ийи хире чыл уламчылап кээн. Колдуу-ла бир концерттен дуу бир концертче, ындыг доктаамал чүнү-даа турбайн турган болуп турар. Ол үеде болза мен элээн бергедээн соомда, оон ам улаштыр бодум ажылдап эгелей бергеш. Эрткен үени өскертиптер дээн дижик. Чүнү өскертиптер силер? Азы чүнү арттырып ап болур силер? Авам, ачамны. Силерниң ынак хөгжүмчүңер дээрге Стив Уандер дээн-дир, оон Слава Угулза бөлүү дээн-дир. Ол болза ам бо силерниң бо чугаалап турар хөгжүмчүлериңер ол шагда-ла 2010, 11 чылдар үези ирги бе? Ийе, ам амгы үеде болза ам өскерилген, амгы үеде бо Очур Павловичтиң деткип турар ыраажызы, бичии кызывыс Дарыйны болза дыка сонуургаар-дыр мен, тыва эстрададан дыка чараш ырлаар ужурлуг. Ооң соонда тыва операны бо Эльвира Доржуевнаның ачызында каш чылдар бурунгаар сонуургап эгелээн мен, дыка сонуургап тур мен. Ийи выпуск үнген, опера ырлап турар ыраажыларның чараш деп чүвезин, опера бисте дыка сайзырап турар чүве чорду. Ооң соонда бистиң национал тыва оркестривистиң ырларын чарашсынар-дыр мен. Өскерликчи, саттыныкчы чорукка кандыг силер хамаарылгаңар? Дыка багай. Чүге дизе мен бир эвестиң кижилер-биле эдержи дээр болза, шын-на сагыш-сеткилимден бердиниптер мен. Чүге ындыг ирги, бодуңар база ындыг саттыныкчы чорукка таваржып турган силер бе? Таварышкан мен, чаңгыс эвес удаа таварышкан мен. Дыка чоок бүзүреп чораан кижилер сени садыпкан бооп болур бо ужурда, ынчангаштың угаткан тудум, кандыг кижилер-биле эдержир, сени кымнар долганып турарын кончуг таптыг шүүреп көөр болза эки деп чүвени билип алган мен. Келир үеде планнарыңар кандыг ирги, Артыш? Бир эвес ийи аңгы чарыптар болзувусса, бир чылдың дургузунда планыңар, бодалдарыңар, сорулгаңар, күзелдериңер база 10 чылда салыптар болза кандыг? Бир чылдың дургузунда болза ам альбомум кылып тур мен. Альбомумну кылыр мен, бодумнуң альбомумну. Далаштырбайн тур мен, ооң мурнунда ышкаштың чоорту-чоорту кылыр мен, кылып эгелей берген бис. Ооң соонда бир эвес 10 чыл дээр болза, бажың туткаш, харын бүдүнү-биле бажың ажыл-дыр ийин але. Оран-саваны, ийе. Бодап алган бодалдарыңар болгаштың бо күзеп чоруур күзелдериңер, салып алган сорулгаларыңар бүдүп-ле турар болзун. Четтирдим. Дамчыдылгавысты доозуп тура, силерниң ажыл-чорудулгаңарга, амыдырал-чуртталгаңарга чүгле чедиишкинни күзеп тур мен. База катап бистиң студияга келгениңер дээштиң четтирдим. Байырлыг. Байырлыг.